Москварчу Коньково кӀоштахь меттигерчу полицин куьйгалхочун гӀовсах летта цӀера Нохчийчуьра волу вахархо. Иза нисделла оцу жимачу стага меттигерчу клубехь даьккхина дов листа полице еача, хаам бо РБК-но. Агенталлин хьостанаша дийцарехь, цо бар чохь дов эккхийтина ханах летта, шишанаш лестийна чохь болчу нахана тӀе. Дов листа баьхкина полисхой, коьртехь подполковник Гриднев Алексей волуш. Зуламхочо тӀехьашхула тӀехьаьдда тоьхна коьртара куй божийна полисхочун, яздо Москварчу прессо. Ӏедалан векална гӀело яр олучу бехкан гӀуллакх айдина талламан комитето. Кхаарин дийнахь Пачхьалкхан Думо тӀеэцна юкъараллехь политика юьйцу, юридикан хьукматаш ларалуш йолу цхьаьнакхетараллаш а, бахархой а кхечу пачхьалкхан аьттонна я дуьненан юкъарчу хьукматийн гӀуллакхна Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъех лаьцна информаци гулъеш, кхечу пачхьалкхера ахча оьцуш белахь, арахьара агенташ лара магош долу низам. Оццу документаца догӀуш кхин цхьа низам тӀеэцна Думехь. Цо 5 шаре кхаччалц набахтехь такха хан къастайо арахьарчу агенташна, цара шаьш оцу категоре яздар Ӏедале ца дехнехь а, шаьш бечу балхах информаци чу ца еллехь а. Арахьара агент цӀе тоьхначу прессин белхахошна а тоха магадо 2 шо, и тайпа гӀалат шайгара далийтича. Ростоврчу тӀеман кхело шен сацамца террорхойн юкъараллин декъа вахарна бехке а веш, 5 шо ах шо хан тоьхна ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу Жигунов Михаилна. Талламан версица наркотикаш лелорна. ГӀалмакхойчохь ша набахте тохучу хенахь, 2015-чу шеран бӀаьста террорхойн машанна юкъавахана иза. Лаьттина цуьнан декъахь 2017-чу шеран гурралц, ша набахтера мукъаваллалц, боху талламчаша. ГӀалмакхойчуьрчу Яшкуль-Юьртарчу набахтехь 2013-чу шарахь кхоллаелла террор тоба. Цуьнан декъа вахана 100 сов тутмакх бохура ницкъахоша. Террор тоба кхолларх лаьцна хаамаш баьржира шо хьалха. Декъашхой бу аьлла цхьацца хенашкахь лийцира Дагестанера, ГӀебарт-Балкхаройчуьра, Бурятера, Краснодар, Волгоград мехкашкара бахархой, 40 стаг. Адвокаташа а, бакъоларъярхоша а билгалдаккхарца, дукха хьолехь кхелашкахь лецначара дареш до, шайгара тоьшаллаш етташ даьхна олий.